Hop. Wait lang. Uy. Sakin. Ito sakin. Yay! Sakin. Hmm. Sakin. Ayan. Sakin. Ano sasabihin nyo kay Lola Gina? Thank you. Thank you. Thank you, Lola Gina. Thank you, Lola Gina. Tapos ito, bag mo to. Kay Lola Gina yan galing. Ano sasabihin kay Lola Gina? Thank you, Lola Gina. Ito pa. Oh. Ito, baby boy. Espada mo. Tapos ito, ano sasabihin mo? Galing kay Lola Gina. Thank you, Lola Gina. Ito pa.